Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn gua̱a̱th mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bi ruacɛ mɛ bi jɛ nyuak kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram mi jadid bä go̱rɛ ji̱n bä bi comment kiɛ bi car bi jɛ lath piny gua̱a̱th ɛ danɛ ci video thuɔ̱k. Ɛ ruac ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi dɔ̱ŋ dee kɔn diaal gɛy. Ca lat inɛnɛ ɛ wa Warrap State leny nɛy tin te thi̱n, leny kɛn nɛy diaal in te kä wi̱i̱ South Sudan tin kɔ̱kiɛn kɛ ŋuan kɛ kuën ëë cakɛ kuɛn kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2021. Banɛ kulɛ liŋ kiɛ dup tin kɔn tin ci kɛn kɛ ka̱n gua̱thdan lat kɛ survey kiɛ gua̱thdan kuany kɛ na kɛ dup ti kiɛn ci kɛn kɛ lat dɔni. Ɛ jɛn bi kɔn guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat nɛnɛ, ca lat Isaiah Chol Aruai, ram kɛl kä kiɛ chairman kä National Bureau of Statistics kiɛ nath tin kuɛn kɛ pek nath rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ ruac mi cɛ kuɛn, mi cɛ guic ɣöö latdɛ ci kɛn latdɛ i̱ jɛn i̱ kɛn i̱ jɛn thuɔ̱kdɛ ɛ la Warrap jɛn leny wi̱i̱ diaal kä rɛy wec kä South Sudan. Banɛ jɛ guic bä mɛni Juba kiɛ wi̱i̱ kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec kä South Sudan. Mɛn ca lat jɛn ɛ cɛ lat ni Warrap ɛ jɛn leny state ni diaal kɛ naath ti ŋuan tɔ̱ kä South Sudan kɛ kuën ruɔ̱n 2021. Cɛ lat ɛnɔ cɛ lat ɛn ɣöö Warrap puɔ̱nydɛ, cɛ lat ɛn ɣöö Warrap ɛn Warrap dan la Warrap State ɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kiɛ refugees kiɛ nɛy tin kɔn tin ca displace kiɛ nɛy tin kɔn tin ca woc rɛy wi̱i̱nikiɛn kɛ kui̱ ko̱rɛ ci tuɔɔk rɛy wi̱i̱ kä South Sudan. Cɛ lat ɣöö lenyɛ na, leny Warrap lenyɛ na ɛn nɔmɔ ruac mi cɛ lat kä ɣöö ci Warrap cɛ naath cɛ kɛ leny kɛ ŋuan kɛ kui̱ kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy tɔ̱. Cɛ lat ɣöö tɔ̱ ti IDPs ni kiɛ nɛy tin kɔn tin ca joc ko̱r rɛy kɛmä tëëkɛ nɛy ti cɔp kɛ ki̱thni ti kur diɔ̱k ti ten wi̱ni. Ti te kä kɛm, kɛm dan ɛn te rɛy wec kä Warrap, ɛn kɛm mɔ cɛ lat ɣöö ti nɛy ti ŋuan ti kɛ thi̱n. Cɛ lat bä lo̱ŋ nɛnɛ, ɛn kuɛ National Bureau of Statistics mɛn cual kɛ Isaiah Chol, cɛ lat nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ ɛn Warrap puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ cɛ pɛɛr kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Kä nɛmɛ ɛn mi ɛn kuën danɛ ca kuɛn Warrap ɛ jɛn i̱ ci tiasɛ kiɛ ci politic thilɛ tiasɛ mi ca mat thi̱n. Ɛn nɔmɔ kɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin ca ji̱ go̱o̱k ŋuan kɛn rɛy wec South Sudan, kɛn i̱ tin kɔn tin te kä Warrap kä ruaadɛ. Kɛ kuën i̱ ca kuɛn kɛ kuën bäkɛliɛn rɛy wec kä South Sudan cu Warrap naath leny, Warrap ɛ jɛn tekɛ naath ti cuɔp kɛ milioni 2 ti wi̱diɛn kɛ ki̱thni ti kur da̱ŋ ŋuan. Ala ɛ 2.4 million population kiɛ people kiɛ naath ti cuɔp kɛ milioni 2 ti wi̱diɛn kɛ kur da̱ŋ ŋuan, ti wi̱diɛn kɛ ki̱thni ti kur da̱ŋ ŋuan wi̱diɛn kiɛ 2.4 rɛy wec South Sudan kɛɛliw. Kä cuɛ tekɛ nɛy ti cuk kɛ diw kɛ jɛn pek nɛn tin ca lat ɣöö tekä Warrap, kä cua ji̱ National Bureau thiec ɛn ɣöö ɛŋu cia use ɔ kiɛ ɛŋu ci kɛn ɛ use ɔ gua̱th in daanɛ tok kɛn ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ kuɛn. Ci kɛn ɛ lat inɛnɛ ɛ kɛn ci nɛy satellite ci nɛy use, satellite imagery. Ala satellite mi ci kɛn ɛ use ɛ kɛn ci kɛn scan ina wec kɛɛliw ci kɛn scan ɛn rɛy wec kɛɛliw kä cu kɛn pek naath cu kɛn cu ŋa̱c kɛ jɛn ɔ. Ɛ kɛn ɛ duɔ̱p kɛl mi ci kɛn ɛ use kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö to ɛn Warrap tëëkɛ pek nɛɛni ti ŋuan ti cuɔp kɛ milioni 2 wi̱diɛn ki̱ni ti kur da̱ŋ ŋuan ti wi̱i̱dɛ. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi ci kɛn ɛ lat cɛ lat. Kä cɛ lat rɛw nɛnɛ kɛ ɣöö rɛy cieŋ kɛl deri nɛ rɛw nɛ wɛr rɛw deri kɛ jek thi̱n kiɛ nɛ 13 wä nhiam deri kɛ jek rɛy cieŋ kɛl. Kä wec di̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ kä tëëkɛ dho̱r ti ŋuan. Ɛ muluni ɣöö mɛn ca lat Isaiah Chol mi la kuäär National Statistic, ɛ jɛn mɛn latdɛ i̱ ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan kɛn tekɛ rɛy wec thɔŋ mi kä Warrap kɛ jɛn ɛmɔni. Cɛ wee ɛn guɔmɔ dee ni guic bä ɛn ɣöö tëëkɛ tiath mi ca mat rɛydɛ kä thilɛ jɛ. Lat Isaiah Chol ɛ jɛn thilɛ tiath mi ni mat thi̱n ɛn pek dan cia liŋ ca kuɛn ɛn ɣöö population kiɛ pek nath i̱ kɛ milioni 2 wi̱diɛn ki̱n ti kur da̱ŋ ŋuan, nɔmɔ thilɛ tiath mi thi̱n. Kä cua lat bä ɛn ɣöö Juba kä ruaadɛ derɛ tekɛ nɛy ti cuɔp kɛ milioni 2 a wä nhiam. Ram mi cual kɛ Franco James. Ɛn mɛn ca lat ɛn ɣöö Warap lenyɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Ciɛ lat ɣöö nɔmɔ cɛ diaal thuɔ̱k nɔmɔ ni dee tekɛ diw, dee ruacdɛ dee tekɛ diw, ciɛ thuɔ̱k nɔmɔ. Ɛn Jubɛ kä ruaadɛ dee tekɛ nɛy ti cuɔp kɛ million 2 wä nhiam tin ɛ kɔn la population ti te rɛydɛ, gɛr mɛ ca lat ɣöö Warap i̱ jɛn diaal wec ɛ nhiamɔ. Ɛn ɛmɛ mëëdan ɛ ca na ku kuɛn kɛ kuɛn ɛn ca tok kɛ cäŋ kä 15 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2021 kiɛ state ni da̱ŋ wäl kiɛ 10 state. Kɛn wi̱i̱ tɔ ca kuɛn kärɔ̱diɛn kɛn wi̱i̱ da̱ŋ wäl kärɔ̱. Kä kɛ ruɔ̱n 2022 cua pek nath tin ca kuɛn nhɔk ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k rɛy matdä mi te Vice President ni Doctor Wani Igga te thi̱n. Kä ruac ɛn ca lat ɛ National Bureau ɛ kɛn ni ca wi̱i̱ diaal tin te rɛy wec kä South Sudan ca kä kuɛn. Ɛn ni refugee kiɛ kɛ̈ɛ̈pni tin te wi̱i̱ni tin go̱o̱l ce̱tkɛ mɛn ti Ethiopia, Uganda, Kenya, wee wä nhial. Kɛn wi̱i̱ ti kɔn in te South Sudanese ni tin tekɛ thi̱n, jɛn i̱ to̱ kɛn wi̱i̱ tɔ̱ kɛn ka̱n kuɛn ɛ kärɔ̱diɛn. Kɛn kɛm tɔ̱tɔ̱ ka̱n kɛ kuɛn kä ka̱n pekdiɛn ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ mi ca lat ɛn ɛmɛni ɛ ni tin kɔn tin lɛt kä National Bureau of Statistics tin ŋäc pek nath. Kɛ ɣöö ci kɛn i̱ kɛn wi̱i̱ da̱ŋ wäl i̱ kɛn kuɛɛr ɛ wec kä South Sudan, wi̱i̱ ti ka̱n kuɛn kärɔ̱diɛn kɛ kɛmni tin te kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ti thiek kɛ South Sudan. Go̱r kɛ ɣöö ba pek nath kuɛn kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö bi nath wä kä kueny kɛnɛ yuɔr gui̱i̱ni kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ɛn bi ben ba pek nɛn diaal kɔn kuɛn kä ba ŋa̱c ɛn ɛ diaal rɛy wec kä South Sudan ba kueny kiɛ yuɔr gui̱i̱ni ba jɛ kulɛ tok. Nɔmɔ jɛ ɛn da̱a̱n ca lat. Ala pek nath rɛy wec kä South Sudan ka̱n lat ɛ gɔaa kɛ ɣöö mi ka̱n kɛmni ka̱n kɛ lat kiɛ ka̱n pekdiɛn ka̱n lat derɛ ŋot nɔmɔ tëë kɛ diw. Ca ku lar ɔ mɛn ca lat kä Warrap State kä ruaadɛ, wut ɛ cuali Isaiah Chol, jɛn i̱ to̱, ca lat ɔ duundɛ nɔmɔ tëë kɛ diw, ci thuɔ̱k. Kä jɛn i̱ lät ni imaginary, kiɛ mi cɔal satellite imaginary scan la wec la scan ni jɛ ba pek nath ba jɛ kulɛ ŋa̱c. Kä mi ɛ ram mi kulɛ te duëël dee satellite jɛ wä nɛn ɣöö to̱ ram mi tëë duëël. Nɔmɔ ŋot tëë kɛ diw kiɛ cikɛ ni diaal jiök bia raar kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ mi kua satellite imaginary scan kua ilɛ lat ɔni. Nɔmɔ lɛr ciɛ tëë kɛ diw, ɛn mi ci kɛn kulɛ lo̱ŋ rɛy wec kɛɛliw kɛ ci kɛn lat ɔ to wec kɛɛliw ca capture yɛ kiɛ ca thur jɛ ɛn wec kɛɛliw. Kä ni ti ni dueli ni ti rɛy duel wal ni ti kɔn mɛth kɛ ca̱yni kiɛ ni ti kɔn mɛth kɛ kuan. Dee kɛ kulɛ ŋa̱c di kä kum duel kɛ piny a cäŋ ŋuan duel di go̱o̱rɛ jɛ dee pek nath jɛ kuɛn a gɔaa, nɔmɔ ti tiath ti rɛydɛ. Duno cɛ lat ɔ thilɛ tiath mi rɛydɛ. Nyɔk bä mɛn ca lat ɔ Jubɛ dɛr wi̱i̱ kɔ̱kiɛn dɛr kɛ leny. Thuɔ̱k Jubɛ tëë kɛ ni ti ŋuan kɛ kɛn state ni diaal ti nɛɛkiɛn tekɛ rɛy kä Juba. Bi lun ɔ dee population dan te kä Juba dee ŋuan jɛn kä population wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn cɛ mɛn ca lat ɔ ɛn ɣöö Warrap leny wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kɛ ŋuan. Nɔmɔ ɛ jɛn ca lat rɛy wec kä South Sudan ko, data analysis in ca use kiɛ data collection in ca use, ɛn i̱ ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱, ci kɛn lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ci kɛn lat ɛ kä ca ŋuɔ̱t bä bi na wä nhiam ko to ba exact population kiɛ pek nɛn diaal rɛy wec kä South Sudan ba jɛ go̱r ba jɛ ŋa̱c. Nɛmɛ ɛ jɛn danɛ ca lat kä ɣöö bi na wä kä kueny kɛ ruɔ̱n 2022. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr bi kulɛ cop kä ni ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin kui̱ channel. Mi kui̱ channel go̱rɛ bi subscribe thi̱n kä go̱rɛ bä ji̱n bi car bä bi jɛ kueŋ piny bä ɛn pek nath kä rɛy wec kä South Sudan dee raadi. Nɔmɔ go̱rɛ jɛ dee jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, duɔ̱ɔ̱p mi thil tiathɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi thil politic. Kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r ca political motivated la jiäkɛ, mi naan la yɛ jiäkɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ba na kuɛn a gɔaa pek nɛn diaal te kä kɛmni, mɛn pek nɛn diaal in te rɛy wec kä South Sudan. Kɛnɛ tɔ̱ ba pekdiɛn ba yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö pek mi ni̱n di bi na kulɛ jiɛɛn, bi na kulɛ wä kä election kiɛ ba kueny gui̱ni ba cu tok kɛ ruɔ̱n 2024 in bëë. Ɛn mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö Warrap lenyɛ ni ti kɔ̱kiɛn kä South Sudan, kɛ ɣöö ca kɛ thiec ɣöö tactic ni kun kiɛ procedures tin cia ka̱n kiɛ process ni kɛ technique ti kiɛn cia use kiɛ kɛ ca̱p ti kiɛn cia use kɛ ɣöö bia pek nath bia kulɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn ɛ cia liŋ ɣöö ci kɛn satellite imagery ci kɛn ɛ lɛl mi ca guic ɣöö nɔmɔ ci thuɔ̱k kɛ ɣöö cikɛ naath dee ɣöö ŋa̱c rɛy duël bä. Go̱o̱rɛ jɛ naath ba kä la nyap ba kä ŋa̱c pekdiɛn kɛ di, kä ba ciötkiɛn ba kä gɔ̱r. Thil mi go̱o̱r ɣöö tɔ ba mi cia thuɔ̱k ba ilɛ leth kɔn mi ba ilɛl kɛ ɣöö ti tiath thi̱n ci mal cɛ bi mal ben rɛy kä South Sudan. Go̱o̱rɛ jɛ bi na wee ba kä gɔ̱r kä ba pek naath ba jɛ ŋa̱c. Ɛ mi go̱o̱r kɛ nyɛ ɣöö ba thur ni diaal ba kä thur ɛ wi̱i̱ni diaal ba kä yi̱k thur kä ba kä lath online ba pek population kä ba jɛ ŋa̱c. Mi ca gat cua dak kɔ jɛ ba cua wee kɛ mi mat jɛ rɛy population ɔm naan te thi̱n. Kɛn ɣöö mi ci raan mi cɛ jiɛɛn bä ba cu ŋa̱c ɣöö dɔ̱ŋ ci raan li̱w kiɛ ci raan tëëdi ba ŋa̱c ɛ ram ɛmɛ cɛ tëë nɛnɛ. Ɛn ɛmɔ jɛ ɛn ta̱a̱n di thi̱n kä jɛn yuɔth kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kä jɛn gua̱th mɛ ci lɔc tɛth luŋ kɔ cia te kä jɛn channel mɛ kä jɛn gua̱th mɔ go̱rɛ ji̱n bi yɛ nyuak kɛ nak kä go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Bia tekɛ mal. Bye bye. Bye bye.